Orúkọ mi ni Wálé. Mo jẹ́ akẹ́kọ̀ọ́ ní Yunifásítì ti Texas ní Austin. Mo fẹ́ràn ilé ìwé mi gan-an ni nítorí pé gbogbo ohun tí ó lè mú kí ẹ̀kọ́ rọ̀ ènìyàn lọ́rùn ni ó wà níbẹ̀, àgàgà nínú kíláàsì mi. Oríṣiríṣi nǹkan ni ó wà nínú kíláàsì mi. Lára wọn ni àga, tábìlì, àwòrán, kọ̀ǹpútà, mọ́nítọ̀, máùsì, kíbọ̀ọ̀dù, ìwé atúmọ̀ èdè, pẹ́ẹ̀nì, pẹ́ńsùlù, rúlà, ìrésà, fídíò, CD, fáìlì, máàpù àgbáyé, ṣọ́ọ̀kì, pátákó ìkọ̀wé àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Lẹ́yìn èyí, a tún lè rí àwọn nǹkan mìíràn tí wọ́n mú kíláàsì mi yàtọ̀ sí kíláàsì mìíràn ní yunifásítì bíi ilẹ̀kùn aláràbarà, fèrèsé aláràbarà, iná ẹ̀lẹ́tíríìkì, àjà, apẹ̀rẹ̀ ìdálẹ́nu-sí àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Mo fẹ́ràn ilé ìwé mi lọ́pọ̀lọpọ̀, mo sì máa ń fi yangàn láàrin àwọn ọ̀rẹ́ mi nítorí pé nọ́ní nọ́ní nọ́ní, ohun anílà nọ́ní bí ọmọ aṣẹ́gità ṣe ń nọ́ní èpo igi.